De Reisbrei vun Lina Sommer. Nee, nee, mei liewi Amelie, ich glaab, du lernsch's dei Lebdag nie. Warum kann's dir dann net gelinge, de Reisbrei uf de Tisch zu bringe, so wie mei seligi Adelheid gekocht ihn hot zu jeder Zeit? So seufzt und brummt de Rentner Müller, sei Frache, des werd immer stiller, dann gibt se sich ach alli Mieh, die Adelheid erreicht se nie. Jetzt steht's klä Frache in de Kich, hantiert am Herd, so nett und frisch, doch is se voller Angscht und Schrecke, obwohl de Reisbrei heit werd schmecke. Ach, sie zerbricht sich halb ihr Käppche und sie verwendt kä Aag vum Töppche. Do schellt's draus: Ach du lieb Herrgottche, ihr aldi Freundin is es, s Lottche. Und wie se babblen hie und her, sie denken an die Kich nimmehr. De Reisbrei is, was mer so nennt, ganz gottserbärmlich agebrennt. Herr Müller kummt bald druff noch Haus. Sei Fra sieht ganz vergelschtert aus. Verschüchtert geht se in die Kich und holt de Reisbrei uf de Tisch. Guck, Liebes, guck, des riecht heit gut, juchzt Müller, und mit frohem Mut macht er sich über de Reisbrei her und esst die ganze Schissel leer. Grad wie mei seligi Adelheid gekocht ihn hot zu jeder Zeit, so hot er voller Andacht gsaat. Sei Frache guckt en a und lacht.